Pati fesa ni sekarang masli bazar ni khasi na ya borong ngangke pun bazar khicuri bai wak bahan chalai tong tabuk. Hello guys, joto no phung kaham haino hai nam sukiro tiri ni ketal video tabuk paisa paika ang tini long travel ni joto no se kotor masli hatiwo tabuk phung jora ni tamoi tongo ঠিক 5:30 guys no nugu mekhana ane kuluk dige khali khalai no khong mono asuk laikya tabuk phung aidro long travel ni bisingo joto ni se hati kotor ngangke masli hati hinjago o masli hati প্রত্যেক মঙ্গলবার গাঙ্গে হাতি বার আসুগো ও মাসলি হাতি ও মানে খুनै ফাজানাই দং গাঙ্গে হরনি 2টা 3টা ni sibindo borok phai kasuk payo norok nugui mangkhana thali kaham kaham toboi tabu phungai drop phai sopai lekya tabu phungai drop ni 5:30 ta tam drop ko ase asogya ko borok phai se pura tiaram khaijak phalnai rok asano phaikya painai rok asano phaikya masli hati o kono phana manthogya krei joto manui no manthogo musu wak tok pun takhum tok manui khunui joto tuk lag tamo manui nang joto no nor phai phai mano masli hati o bazar kotor joto ni sai o bahai sobri thali kaham kaham rono aguli rogo mofuni phalgangke alio se 100 টাকা 150 টাকা kasi kalaiya kami rogo hangangke pura bekhengo se 150 টাকা 200 টাকা ke tlangai thango aguli rongni paikari rok busuk se laf जों जे बागान खायै जों तिखलै फालमानि जों हागल लस से दङ चिनिति प्रसारक बेसि बाइल चाथाया वाथै फायदा त फैगोन दङ पुरा मासलि बाजार बो सपायया नखा बहायनो हाय समप्लायया आने उक्लुक साइतो yang ngangke थालिग्रो पाइलायो तै फाललायो आव हाय बाजारो जागा ngangke काचा माल फालुता जागा ngangke belai kino gari jam masli hati ni salong gangke borok do bang gangke ba busu jam nangai thangau jaga yang di gangke hugrong ni magitung thaikitung ro phalo masli hati ni salo gangke borok o jaga hajar hajar borok phayo manai khunui painai bo phayo tei phalnai bo phayo obongkha joto ni se bazar kotor joto manui no manthogo masli hati o masli hati berai na legena tabukle thalik rok phalai mani pailai mani abo hero guna lekha guys tabuke phai sopai ke wak bai tok phalmani bazaro tok phalmani thik tolao ngangke waksa phalo waksaro norok lirna no muchuk hangke norok waksaro phai pai mano masli hati o phai desi bu mano cross bu mano bilati bu mano je nangmani norni motabik no paitlang mano Asam Agartala route ni thik ganao no masli hati iko borong ngangke pun bazar undo phalo jaga ngangke yang buskango ngangke bo musuk bazar yang ngangke bo wak tok bazar tok phalmani bazar phai hapai ke tok ngangke lagi no gathering na jago jago bo panai no gasno payo phalai tongko tabse aidro phai abo 7 sitam roko Pengai suk di sini solo masli hati, pengai kino kotor hati abo, long travel ini bisingo, jaga wak mano, top mano, pun mano, musuk mano, joto everything mano jaga. Iko na di joto man thongo masli hati oi ko, tong labu su kotor kotor, pure desi, iko bo ngangke rasa datam nani. Iko na jabru joto desi ko, tak kombusan na kono, tak kompoina customer rok nalai tong. Pungai drop nong ni nokuri kemana mai tesa tu ya bela kino mai aku jaga tahu masih hati wo sedere jangan ya gulo aku pengkam salai tong pungai nong ni iko khicuri bai wak bahan salai tong tabuk yang mau menai besai tong oh bela kino tasty heje sekarang rogo masli hati rogo fai puru ang saja ya boy ke tabuk sang salai tong ni abong kha yang di hingga ke besi cuak ro faluta Wak mamang yang gangke ang to abo herok chuak rok to ningia ngei ko pungai drop ni breakfast mo rong kha abo khichuri chabu tong khichuri mangso saran ngangke no masli hati uthedi je kono dubano motamoti mano
Masli hati ni salo chiniti prasarok bo nukhung rok cholinan bagai baniya rok khai tongphai jabo tok phalai wak phalai pun phalai ta khuk tai bukhuk song kabang mano nugui mano chongo masli hati u phaike ikone di chakra jugrok borok phanche akchugui tongniya nogo tabok tok rok phalai tongphai watai phaimani bai masli hati ni obostha bo hengla khenai nega di thanani himnani berai kheno jingjal lakhya je masli hati u phainai rok tini nai nega di joto digi harpek mang harpek watai to phaisinai tai miss krikha pura nokha songlai phekya watai phaya chani sikang masli bajane kharsinai ang pura hob jaga soklai phekya tabung no jotono mane khuni phalai rok tabuk jani ja jagao thanan bagai belai khano huru burung lakhya iko sagao kaisa flyover lama rijak tongo iko sagao hangga babar muigathung bazar thik obon tolo hangga bo musuk bazar iko jaga te kaisa tolo hangga bo second hand ri rok te kabang mane khuni rok phalo masli hati ni turuk kutul sinai tabo hangga wati ro phaina nakheba iko yang te chikon sa kaisa lama tongo iko sagao hangga no main road guys tabo na masli bazar ni khataro nokhor ka main road to phaisa pagya wati phaina nakhya ani bike parking khai tonman jaga o thangi tongo tabo hangke himoi ani bike parking khaimani bai masli hati kisela chalo ayang buskang bukhang no toni jago